Mulai kemarin Tuhan nung resmi pelantikan pengurus baru si Namora Panaluan situ orang si Pitu ama. Jadi emang pargo si paridahan na susuk perlupan na dabu nialap manogot tinaruhon potari. Nung atakas di dahamu jongjong hamilisun pengurus punguan peparan Namora Panaluan situ orang lumban nahor. Songoninang ama ina na poso rodi dadana narap marlas niroha di acara pesta pertanggiangan pelantikan pengurus PPN cabang Bandung Raya. Jadi pargo sinami mengaradi mahamu ala nanaing membuat tua ni godang namahami boha amang buhanu ngarade hamu nungarare hami su bulon nami maulate naulima tutu jalan denggan dison uparade hami do pinggan nahot rap dohot nasa isina parbuena pir debatiar dohot ringgit sitio soara dengam majalo hamu amang maulate parko sinami maulate patakok kamu mah tarun jadi maulate matutu di punguan nama rasni roha di pinopar niopui pungua peparan Namora Panaluan situ orang lumban nahor dison ijalo hamido songo pinggang nahot ihudulan na anggia matutu hok barita panggabean hok barita parhorasan dia musalu na pinopar niopi ison pasatamu museman berdongan buraspir asa firma tu boki baul pasaloman firma yang muna saluna to di luju-luju ka pangomuan mardongar ringgit sitio suara na tinopa pamarenta si palas rohanya mataraja suaksongoni natta soripara hidok na tua raja nami asa sukut do mulani hata sise do mulai sukut do mulani hata dina manukum mahami parmusik muna dia malak-lakna dia ma unokna dia mahatana jala dia na didokna sido bote hami mardongar mau liate nauli matutu jalan denggan amang pade nami partalas ramo namora ia partording ni ulaon onma nunga hami mardonga tubu anak boru dohot bere ibe bere poparan Namora Panaluan situ morang lumban nahor maka lason pasu-pasu naung hutalo hami sian tuhatta pardengga basai Boy hami rap marlas ni roha marpesta pelantikan pengurus baru peparan punguan Namora Panaluan cabang Bandung Raya jala mangido pasu-pasu dohot pangiring-iring ni amatta debata asa boy hulahon hami pengurusan periode 2022 on sahatu tahun 2026 jala gok pasu-pasu hahipason, hamoraon, hagabeon, hami penopar ni Namora Panaluan situ morang lumban nahor pain sangap ni tuhatta nunga puhalason hami nasugot marhite pertanggiangan manang kebaktian naung di uluhon naposoni di bata naing rap menortur mahami paherbang tangan jala pa gali goting ope nuaing amang pargosi amang panguloy amang sialuan panggora sukop di langit parsuara takdos tutano pargosi sitompus dulu panangar nago di rura partagaling panuning-uning parang rude-rude ede paria
aik natio asa takasma di Banua. Alwalom mamusetu amat taraja dohon inanta suribara. Ainung adia alwalom hamunai amang pardosinami gorganija buruma binuat batu hula manortor hamin wa ison bayan hamu ma jolo godang mula-mula. Disuon namin panitia pesta kuna taon doon pengurus baru pemparan pemuan namora panaduan si Tumorang Libanahor si Bandung Raya asa di antaran na bidang di lobuan na gudangon rap marsopahan itu amat teribatan partega pasali si tong pasaluhud na sana adong jala aroroan ni saluhud tua dohon pasu-pasu. Asaan kia tiolo yang mata panasi rohai elek-elek dohon tangiang kami ditiki pesta pertaniangan aladihi pargosinami laos bainamuma godang sopa-sopai. Asalian kami marlas ni roha jala di ramon hemat taribata sudi binopar ni namora pengajuan atau baik namu magodang liat.
jelas rohan namin. Nung imo siya may kamumagod ng kasatan ni, masasahan sa luhod na uli, na rin yan tuhami binumpar ni, na mora banaluan si Tumora